innte. I vekpi in shalom. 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 Topa mimal khat sim tungah na lungsim deihna khempeuh hong cingsak ta hen. I kiangate limtak na na en unla, kong hopih loh pen kong muhdah man hi lo hi ci aw. Topa in mimal khat sim thupha hong pia ciat ta hen. Tutung Kha Siangtho in ah thu hong gen in ah, tukum pen Jackson tungtawn in ah i gam sungah lungdamna thu hong tun kum 212 a cin kum hi. Ahi zong i gam sungah lungdamna thu khatvei beek a za nai lo, 64% bang om lai ci. Ahi zong ei mite ahih leh mi khat in a tawm pen 50 vei bang za ta. Ei a zui nuam lo. Tua hi ciah ei a ding pen val ta. Khatvei beek a za nai lo i gamah tampi tak om lai. Tuate adingin ah i pa lunghimawh mahmah suak. Tua ahih manin thu nihna ah nidang sangin ah lungdamna thu zong i sanggamte in ah za nuam zaw uh hi. Thu um lo mite sungah lut leng nidang sang za nuam zaw, ngai nuam zaw, tua takte hun zong hong pia nuam zaw uh hi. Tua ahih manin i gam sungah anlakpi hun a limtaka a kizang thei ding hun hong suak ta. Hi ta leh i gam sungah tu laitaka khuahun tuamtuam tawh galmai a pai a phadiakin ah field sungah a kuan Pasian galkapte nakpi taka thapiak ding Kha Siangtho in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah tutung zong tua dingin kong paisuk a, Missionary Fire Conference ci-in ah tua pen a thumveina kibawlna suakin Insein ah Khua Cian ah kibawl in ah Topa in ah hong paiman khempeuh tawh na tampi tak semsakin, Pasian nasepna tampi tak kimu hi cih zong tua Topa mainuai ah kipulak nuam suak hang. Bangbang hi ta leh hun a nai mahmah hi ta cih pen i telsa hi. A diakdiakin thu um mite in ah Lai Siangtho a simte in ah i lunghimawhna hong khang a, tua pen anlak ding teng kilaman lo a, hun a bei ding kilau pen suak hi. Hun nai lo mahmah ta cih kitam gen leh zong pawlkhat adingin ah diphawn tawh kibang hi. Ahi zong i phawk loh laitaka hun a bei ding hi mawk ahih manin ah thu um mite in ah a sun a zanin i pa ding i maban ding tampi tak maban nei hang cih i ngaihsutna sungah thu i gel kawmkawm in ah tuni Kha Siangtho in hong piak Pasian kammal a simkhawm kik leng uh ding, denin khatvei sim ngeingai viangin mate, khatvei i vekpi in a simkhawm leuleu dih nen guai, khat, nih, thum. Ahi hangin Topa in ama gil sung pan a suak nau hehpih loh ding zahin, Topa in mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. A sungah kha 9 kha 10 gimpih, tawlpih, natpih a pai dikdekin, tua khit takte suakkhia a, sih le nun ding tel lo a, nau a dinga nuntakna kham a hong suakkhiasak, tua banah sun tawh zan tawh a sung pan a piang, a si a sa ahi, a ta, a anga a nawi a teep, tua a tano a mangngilh zo ding nu a om ding hiam? I pa i hong dot thu hi. Om lo kha ding hi. Om kha ding hi. Thudot, thudawnna nih a na om zongin ci, ken kong mangngilh kei ding hi. Ken kong mangngilh kei ding hi. Tuni, tu sung teng ka sungah Topan bang guang a hiam cih leh, Pasian lungsim nang bek tawh kidim. I vekin ci khawm dih ni. Pasian lungsim kei bek tawh kidim. Khatvei lai. Khatvei lai. Pasian lungsim kei bek tawh kidim. I nu i lungsim ei bek tawh kidim hi. Ei bek tawh kidim ahih manin, nu ka gilkial a cih theih ma pekin, a ta gilkial hun a thei a nu hi. Nu ka khuadam lua ei ci thei lopi mahin, ka ta a khuadam hi ci-a, a ta lin ma a na lingkhol nu hi. Nu i nek peuhpeuh nau in ah thakhia hi. Amaute kipumkhat uh ahih manin, bang hangin nau i gilkial dangtak hun, gal tuah hun nangawn, a en ngei lo, en man lo, a kiangah om kei ta leh, gamlapi panin bang hang nu in tel mawk a hiam cih leh, nu lungsim a ta tawh kidim hi. Bang hangin Pasian in, ken note kong mangngilh ngei kei ding hi, ci a hiam cih leh, Pasian lungsim nang bek tawh a kidim man ahi hi. Sunin, zanin, Pasian in kei bekbek hong ngaihsun hi ci-in, limtakin ngaihsun kik inla, Pasian in keima ban ding bek mah tawh lungkham hi ci-in, khatvei a man dinmunah ciah kik inla, kei le ka masuan ading bekin Topa mithak hi ci-in Pasian i itna sungah lut kik lecin, tu laitaka na lungmanna hong bei dinga, na cihmawh na beidonnate zong koi lam tung hiam cih tel lo ding hi hang. Itna khat i muh leh tua sangin a lianzaw, itna lianzaw khat i kiang om hi cih mangngilh kei ni. Lai Siangtho in tua bangin hong gen hi. Nu in hong mangngilh ngei lo ding ahih leh ken kong mangngilh kei zaw ding hi. Hih kammal Topa Jesu in ah singlamteh tungah a kikhai lai-in, a lian penpen gal hiam, Bang tawh zo a hiam cih leh, Pa aw, amaute in bang hih uh hiam cih thei lo ahih manin a mawhna maisak in, ci-in tuate ama lungsim sungah a koih, a pom, a nial lohna thu a genkhiatna in Rom galkap mangpa i lungtang kikhelsak zo hi. Tua ahih manin ah itna a kici pen Lai Siangtho sungah i et ciangin na khempeuhte i a zungpi ahihna tawh kisai-in ah ngaihsut ding itna tampi tak om ta leh Pasian i lungsim kei tawh kidim hi, cih thu lungngai leng a ut ka hi hi. Pasian lungsim nang bek tawh kidim a cih ciangin Pasian ngaihsutna sungah ei bek mah om. Pasian in ah na dangte tawh nang hong ngaihsun khawm tuah lo. Nang le kei bek, ei nih bek leitungah om leng zong, ei nih bek adinga Jesu hong tuak ding. Kei bek leitung om leng zong, kei ading beka Jesu hong tuak ding. Tua ahih manin ah ama lungsim ngaihsutna sungah ei bek mah om hi, ci nuam hi. Nang ading bek ngaihsutin nei. Nang bek lunghimawhin hong nei, cihna hi. Tua ahih manin ah hih kammal i lungngaih ciang, tu laitakah i kim i pam ah environment sa thupiang tuamtuamte in lunghimawhna tampi tak hong piangsak a, zan deuh mahmah in mipil mahmah ei mi sungah khangno khat lungkia in ah si zen hi. Hia Yangon ah meltheihte zong om ahih manin ah kisiatvat ngeingai zong za kha ding hi hang. Natna dang hi lo, lungkia hi mawk hi. Tua hi leh bang hang lungkia hiam ci-in i ngaihsut ciangin, kei ading mun om nawn lo hi. Ka destiny bei ta hi. Ka mailam ding om nawn lo hi, cihte in amah khuhcip hi mawk hi. Tua hi leh tuni-a Pasian kammal in ah tua bang hong gen lo hi. Kei lungsim sungah nang bek om hi teh. Tuni vekpi in ah online pana ngaite in zong mi tawh ngaikhawm lo ding. Pasian lungtang nang adingin ah awng lua. Nang bek mah hong ngaihsun cih tuni gen phapha nuam ka hi hi. Pasian mizat mahmah Charles Finney in ah Pasian tawh kinai thuah lua mahmah ahih manin meileng tungah a tut leh a tutna munah tu hithiatin, mitsi hithiatin i Pa tawh kiho hi. Tua laitaka tua meileng tuai khempeuh a a tuangte lakah phungyi hon khat hong pai uh a, ama kiangah pai-in khukdinin ki-ap mawk uh hi. Kua in amah sam hi mawk ding hiam? Kha Siangtho in amaute sam hi. Pasian ompihna nakpi takin amah tawh om ahih manin itna sungah mi tampi tak kikhel uh hi. Vanleng tungah amah tuang a, tua a tuanna vanleng i nawkkhak khuate ah na lamdang piang ci mawk hi. A bang hun a bang piang a, a koici le piang hiam cih kitel het lo hi ta leh, a kikankan ciang Tua a dam laitak vanleng khat i khuatungah leng hi ci-in kithei ci. A taktakin zong amah a tuntunna munah Pasian ompihna lamdang kilang den hi. Zan a lup ciang Pasian tawh kiho a, zingsang a thawh ciang a bedsheet kawt den ci hi. Nisimin tua pen a khitui in a kawtsak. Pasian itna ama sungah dim lua ahih manin, Pasian itna a thei nai lote adingin kap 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 mai. Khatvei a nu le a pa i deihsakna tawh khamangthang vei lua ahih manin ah lungdamna thu a dia na semsem pen a nu in ah na hun cing lua ta ve aw ci ahih tak ciang, tamveipi a gen takteh zi nei ci hi. A lawmnu tawh kiletthat uh a, biakinn pan kiletthatna a ciah a nu le a pa, amau nupa, tuate a pastor pa tawh mawtaw tung khat ah tuang khawm uh. Lamkal ah ama tuanna mawtaw mai-ah khangham mahmah putek khat in ah kap, kap kawmin na na ngak hi. Sia aw, nong hehpihna tawh ka tanu gim lua hi ci hi ci. Mawtaw pan mawtaw khawlsakin a nu le a pa et leh a nu in ah nidang tampi tak om, tuni nang ni hi ci hi ci. A pastor pa et leh zong a pastor pan tuni koimah pai lo ding ci. Putekpa et cianga putekpa pen hehpih huai lua. Tanu khat bekbek a neih pen sih ding zah a gim ahih manin hehpih huai sa lua in a tua ni thumang loin pusuak mawk hi ci. Kei a lai, ka laibu simna pana kong gen hi. A lawmnu kiang lawm aw, leitung bup ah tuni ei nih sang a lungdam zaw om lo ding. Lungdamna a tam mahmah a nei ei nih hi hang. Hua tengah i pu tawm khat i lungdamna hawm leng nuamtuam ding hi ci-in ah, bang bai zong i nu le i pa tawh na na ciah khawm inla, kei a sawt loin ah hong ciah pah ning ci-in, tua ni mawtaw tungah thumang zo lo pa suak mawk a, a sunga om itna in ah